Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak TV Hijrah Tarusan. Hari kini ko ambo barado di Kanagarian Berlan Selatan, tapi Borong-Borong Balantai Selatan. Di Kampuang Sungai Sangkia, ya, Pak, ya? Ya. Jadi kini ko ambo duduak jo niniak mamak di siko. Tadi ambo mancaliak-caliak, tadi ado duo bukik rancak pamandangan di siko, sanak. Salah satu pamandangan Bukik Tampuruang jo Bukik Ulak Karang. Ha, ruponyo ado keunikan di siko. Di siko kalau awak datang ka Sungai Sangkir ko, sanak, sanak akan disuguhi lansuang sawah-sawah yang bajajaran, bajinjang-janjang di siko. Tambah lo bukiknyo rancak-rancak lo pamandangan. Jadi pas untuak awak untuak berwisata ka lokasi ko. Kalau pulang kampuang di sanak atau baliak dari Padang ka Pasisi, biaso ka pulau, biaso ka bukik-bukik. Rancak ka sepek siko. Baa bantuak e ko? Ko kito cari video lanjutannyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Uncu, ya. Ko Mak Uncu kito. Salah satu anggota dewan kito di Kabupaten Pesisir Selatan, tepeknyo di Dapil 2, Uncu. Mak Yos, Mak Yos Rizal. Alhamdulillah, baliau ko salah satu adiak dari almarhum mamak kito, Marta. Mungkin sanak-sanak di provinsi lain atau kabupaten lain yang ado di Sumatera Barat pasti tahu dengan Kakanda Marta. Itulah adiak baliau, alhamdulillah, kini manggantian baliau manjadi anggota dewan. Tu, baitu, Mak Uncu, ah. Kito carito kito tadi nak, Uncu, baso ado tadi Bukik Tampuruang. Ya, Tampuruang. Kalau bagajolak urang, tadanga. Macam urang gali kaparang dulu, dahulu, eh. Tapi marian tu nan dahulu kan itu. Oh, mana? Peringatan kan itu. Oh. Itu sejarah dulu nan tuo-tuo dek awak, masih tuo tu lah. Tapi kalau bukik ko dari pandang-pandang kan bukik ko marunciang sajo. Marunciang. Tapi Uncu pernah pai ka ateh tadi dah? Pernah ka ateh, jati bana datang, Mak. Datang. Ado batampek ateh tu. Tampek. Ado batampek, batampek tu maksudnyo? Yo, tampek urang tarak dulu. Oh. Urang tarak, urang cari ilmu, urang tarak. Oh. Datar ka iko ateh, ya. Yo, datar ka iko, yo. Kalau dicari bana, indak basuo doh. Kalau dicari, dicari indak basuo doh. Indak basuo tampek tu doh. Dah lah lamo siko dak suo doh, dah lah pindah sini. Tak pernah ka situ, dak batamu, ya? Ya. Kaba-kaba tadi ado, tadi jo ado masajik lo, ado, ado lo, ya. Ado lo tampek-tampek kabun ya. Ya. Baru sanak tu. Ruponyo batua cek urang, lauik sati rantau batuah, cek urang. Di lauik tu masati, kalau di darat, batuah yang sinan tu. Ruponyo di satiok nagari atau satiok kampuang ado tuah yang masing-masing sana. Siko suku bara banyak siko jo? Suku Caniago nan paling banyak siko. Wah. Bak, pulang ka bako. Abak wak urang Caniago. Ya. Amak urang Piliang. Tibo siko ka Tanjuang. Tanjuang. Ini jo urang Caniago, pulang ka bako, cek urang. Itu. Kalau ambo asli Padang. Padang. Yo, Padang Limau Manih, Bawah. Babini jo urang Caniago siko. Caniago Guguak. Caniago Guguak namo? Caniago Guguak. Nah, di dunsanak, kecek-kecek dia tadi tu ado, kalau tu ulak karang tu memang yo karang. Yo, karang tu karang putiah. Memang karang putiah ya. Berarti memang kayak ado baro, siko cubo banyak namo. Berarti banyak baro. Kayak tadi ado kecek Mak Uncu tadi ado apa? Kalau kudo tabangan ya? Ya. Ameh. Ameh tabang. Ameh. Ameh tabang. Itu dari bukik Nan Puruang ka Batu Kudo. Memang ado dulu. Memang ado lah ketek-ketek awak dulu. Kini ko dak ado. Ketek-ketek awak masih maliek awak dulu. Maliek awak. Masih. Urang kamari pun nampak model api apo lah. Ya. Oh, iyo, eh. Kadang kudo tu, ke tabang, eh. Yo gadang. Itu pasinggahan aja, Ncu, tadi, tampek singgahan Datuak sia. Oh. Urang sati yo. Itu tampek maniniak, urang-urang apo dulu, kato dari bagolak, eh. Ado mamak kami ko, mamak kami Datuak Rajo Jorong, galai baliau sinan tingga. Di situ apo yo? Jadi kalau ado musibah, berarti mau royak di mano, magi kaba, berarti di mano, bukik, weh. Iyo. Kalau di siko, kehidupan awak di siko basawah jo baladang. Basawah, bangai, batani, kan. Baladang, tu bataranak ayam, bataranak jawi, nah. Iyo, iyo, iyo. Yang tiak, yo, rancak. Urang umur ko marantau. Oh, pai marantau. Masuk Jawa, nyak. Labiah 50% urang siko. Tu rumah tu labiah saparuah naiak Jawa. Iyo. Berarti kalau anak batujuah di Jawa, kan tujuah, eh. Iyo. Kalau balimo kan Jawa, balimo, eh. Berarti tu tingga mande Tingga duo urang lai. Tingga mande jabak lai, Tintin. Tu cocok mando no. Mamanduang surang, mamanduang gigi jari, mamikian anak. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak yang dari Kampuang Sungai Sangkil, eh. Iya. Kalau pulang kampuang sanak, sasekali telepon-telepon jo lah urang kampuang, ya dak? Silau-silau jo lah di Kampuang Sungai Sangkil ko. Silau masajik, eh, silau niniak mamak awak, silau urang tuo awak. Insyaallah, salamaik barakaik, nah, rasaki awak di rantau urang. Iya. Tapi kalau lah lupo awak jo kampuang surang, jan sampai bakecek-kecek urang tuo-tuo marantau Cino surang. Iya. Kalau rantau Cino, ndak tantu di ma kuburan bisuak lai urang. Jadi Kampuang Sungai Sangkil tu ado lo tampek-tampek posisi, ado ndak, wilayahnyo Kampuang Sungai Sangkil ko, ado ndak namo salain tu namo ndak ado? Lain, Durian Rampak tu. Durian Rampak. Oh, Durian Rampak. Oh, ya, nyo duo siko, Durian Rampak. Itu Durian Rampak. Durian Rampak ciek, Sungai Sangkil ciek. Iya. Oh, di duo kampuang. Iya. Oke lah, baik dunsanak. Tu dulu carito kito singkek-singkek sanak, dek maningek banda manimbang wakatu magarik mungkin ka tibo sanak, eh. Caliak sajo di TV Hijrah Tarusan carito kami jo Mang Cu Yos, jo Mang Cu siapo namo Mang Cu? Hah? Mang Cu siapo namo? Yusril. Mang Cu Yusril jo Mang Jarijis. Jarijis. Oke. Panungkek. Ko Ali Imran Mandaro. Ali, Mandaro itu. Mang Cu Ali Imran Mandaro jo Mang Cu Sarudin dari Perak. Safrudin. Rajo Perak. Rajo Perak. Ko dah kayo-kayo siko sanak, rupo rajo sanak, ndak ado nan pandeka sanak, rajo sanak. Tu Rajo Gandang galak. Rajo Gandang galak. Oke lah sanak, itu sanak, jan lupo subscribe, like TV Hijrah Tarusan dan support selalu tayangan kami jalan-jalan keliling kampung di kampuang-kampuang potensial di Kecamatan Kota Sebelah Tarusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, ruponyo ambo langsuang mancari kapalo kampuang di siko. Ya. Nah, kapalo kampuang Sungai Sangkil, ya. Kampuang Sungai Sangkil, ya, iya, kapalo kampuang. Sungai Sangkil Durian Rampak. Durian Rampak. Jadi kito kenalan dulu sia namo kapalo kampuang ko. Karano ambo caliak tadi kan seperti awak carito tadi tu dari awal, baso nampak bukik-bukik di siko nan rancak, tambah lo amparan sawahnyo nan luar biaso lo. Ya. Nah, awak tanyo kapalo kampuang. Assalamualaikum, Pak Kapalo Kampuang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Pak Kapalo Kampuang, sia namo Pak Kapalo Kampuang ko dipanggil ko? Kenal lo. Di Dapril. Dapril, ya. Dadaf. Ya. Dadaf, biaso panggil Dadaf, ya, nak? Iya, iya. Ya, biaso lah, ya. Itu panggil, nak. Jadi, Dadaf, batanyo aje, di siko ko kan nampak tu awak di bukik ko kan Ulak Tempuruang. Bukik Gunung Tempuruang. Tu. Ulak Karang. Ulak Karang. Iya. Nampak lo sawah-sawah rancak siko, iya, pemandangan. Pemandangan rancak siko, nak. Kalau ko bisa dijadikan objek wisata kalau dibawa-bawa carito, ya, nak. Dibawa-bawa caritonyo bisa dijadikan objek wisata, dan beko dari objek wisata ko kan bisa menjadikan objek masyarakat. Untuk ekonomi masyarakat, pertumbuhan ekonomi masyarakat. Ya. Nah, kini bara penduduk di siko, maksudnyo? Penduduk awak di siko sabanyak 650, 113 KK. 13 KK. 113 KK. 113 KK. Oh, dari 113 KK tu kaba-kabanyo iyo banyak marantau daripado di kampuang? Oh, banyak, ado tigo kali lipek marantau tu. Berarti labiah dari yang tadi tu, labiah baribu-ribu lah. Labiah. Kalau pulang yo panuah lah? Panuah. Panuah, ya. Jadi marantau labiah banyak ka ma, Jakarta? Jakarta, Surabaya. Banyak situ. Lah mulai sukses, tapi lai pulang kampuang. Lai pulang kampuang mambangun. Mambangun kampuang, ya. Baitu ciek lai, Da. Apo yang unik di siko, Da? Yang unik aponyo ko? Kayak bukik kan ado duo tadi. Iya. Ado ndak air tajun tu, ah? Oh, air tajun ado di Tanah Galak, namonyo Air Payuang. Air Payuang? Air Payuang. Habis tu dantan awak ka sinan, sanak rupo ado Air Payuang lah sinan. Kami kan ka mambuek apo sinan tu, kemasan air aqua ko, namo ape, Air Payuang. Oh, namo ape? Oh, Air Payuang. Oh, hebat. Nyo ado ka mambantu dari apo, dari, kan, dari kehutanan. Kehutanan. Kehutanan ka Siap berkontribusi lo untuk masyarakat. Berkontribusi, ya. Bara masajik siko, bara musala siko? Kalau musala, masajik ciek, musala anam buah. Anam buah. Anam buah. Dari yang anam buah tu, bara nan aktif dah? Tigo buah. Tigo buah. Tigo buah. Tu aktif tu mangaji, eh. Mangaji, sumbayang. Sumbayang, ya. Sumbayang tiap waktu. Tiap waktu. Berarti yang anam, yang tigo lai ndak, eh? Ndak. Ndak aktif, cuman aktifnyo di saat Ramadan sajo tu berarti. Iya. Ciek lai dah, terakhir pertanyaan, Wak. Kehidupan masyarakat awak asli siko ko? Oh, kebanyakan petani. Selain tu? Petani tu berkebun. Berkebun, oh, taranak itiak ado, itiak. Buah jawi. Buah jawi, ya, taranak jawi, taranak itiak, taranak ayam. Ya. Jadi bara suku siko? Suku nan asli siko tigo, ya. Apo tu? Tanjuang, Melayu, Caniago. Caniago. Uda suku apo? Caniago. Ha, rupo mak umah surang. Mak umah surang nan kito wawancara. Jadi itu Da, makasih banyak Da. Kan kito mancaliak tadi Da kan ado jalan ko. Ko jalan rencananyo ka dipaleba atau baa ka di? Indak, ko dak biaso-biaso, nan paleba jalan biaso. Di bagian situ, biaso? Bagian DI. Oh. Nah, itu nan jalan DI tu. Baik. Irigasi. Irigasinyo sinan gitu. Iya. Oke lah. Oke, dunsanak, itulah carito kito dengan Da Palo Kampuang, Da Das. Iya, Da Idaf. Da Idaf tadi. Saketek banyaknyo, untuang bisa manjadikan destinasi, manfaat bagi kito basamo, bisa dijadikan destinasi wisata bagi awak di Sungai Sangki. Sungai Sangki ya, Sungai Tanuk, Sungai Tanuk. Sungai Sangki ya. Oke, sanak yo. Jangan lupa subscribe, like, komen TV Hijrah Terusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.